I Djokovic prowadzący 30-0 w gemie. Pokażę go na Hiro. Oddaje 4 kolejne punkty. Troszkę sobie sam nagrabił. No oczywiście, że tak. Zaczęło się od 3-0, a potem nie wygląda. Weźmy ogon. Może widzi, że Rafa jest nie najlepiej dysponowany, jeśli idzie o nogi. Może to będzie podstawowa sprawa do zwycięstwa w tym meczu, bo przecież trzeba jeszcze wygrać następnego seta co najmniej, a jakoś się nie spodziewam, aby ten czwarty set trwał mniej niż 35-45 minut. I to ostrych wymian. Te wymiany już się nie przeciągają tak bardzo, bo Hiroś. nie mają już tyle siły. Hiroś. Jest któryś tam Hiro. Paweł chyba.